Peuple de Cadmos, il faut dire ce que les circonstances exigent. Lorsqu'on tient le gouvernail de la cité et qu'on veille sur la chose publique sans laisser le sommeil fermer ses paupières. Si le succès nous favorise, on l'attribue aux dieux. Si, au contraire, ce qu'à Dieu ne plaise, un malheur arrive, seul Éthéocle sera décrié dans toute la ville par les citoyens, qui éclateront en bruit en reproches et en lamentations, dont Zeus, préservateur, veuille, conformément à son nom, préserver la cité cadméenne. C'est aussi le moment pour vous tous qui n'avez pas encore atteint la force de la jeunesse ou qui en avez dépassé l'âge, de tendre tous votre vigueur et chacun faisant son devoir comme il convient, de porter secours à la ville, aux autels des dieux du pays, afin que leur culte ne soit jamais effacé. À vos fils et à la terre maternelle qui, lorsqu'enfant vous vous traîniez sur son sol bienveillant, s'est chargé de tous les soins de votre éducation, et vous a nourri pour être des citoyens fidèles et pour la protéger de vous bouclier dans le besoin présent. Jusqu'ici, le ciel penche pour nous, car depuis le jour où nous sommes assiégés, la guerre, grâce aux dieux, tourne le plus souvent à notre avantage. Mais aujourd'hui, le devin a parlé. Ce pâtre des oiseaux qui, sans le secours du feu, observe par l'oreille et par l'esprit les augures fatidiques avec une science infaillible, ce maître des présages tiré du vol des oiseaux, annonce que les Achéens ont décidé cette nuit de tenter un assaut suprême et de surprendre la ville. Courez donc tous aux créneaux et aux portes des remparts, armez-vous de pied en cap et hâtez-vous de garnir les parapets. Tenez-vous sur les terrasses des tours, gardez hardiment les issues des portes et craignez peu la cohue des assaillants. Les dieux nous donneront la victoire. De mon côté, j'ai envoyé des émissaires pour épier l'armée. J'ai confiance au succès de leur démarche. Leurs rapports entendus, je ne risque pas d'être surpris. Vaillant roi des Cadméens, j'arrive de là-bas et t'apporte des nouvelles sûres de l'armée, car j'ai vu les choses de mes propres yeux. 7 capitaines fougueux ont égorgé un taureau sur un bouclier noir et, trempant leurs mains dans le sang de la victime, ils ont juré par Arès, Ennio et la déroute amis du carnage, ou de saccager et de détruire de fond en comble la ville des Cadméens, de périr en arrosant cette terre de leur sang. Puis, ils ont suspendu de la Romain au char d'Adras des souvenirs qu'ils envoient dans leurs foyers à leurs parents, en versant des larmes, mais sans laisser échapper aucune plainte de leur bouche. Leur cœur de fer, bouillant de courage, ne respirait que la guerre, comme des lions aux yeux pleins d'Arès. Et l'effet de leur serment ne se fait pas attendre. Je les ai laissés, tandis qu'ils tiraient au sort à quelle porte chacun d'eux conduirait sa phalange. En conséquence, choisis les meilleurs chefs qui soient dans la ville et hâte-toi de les poster aux issues des portes. Car les soldats d'Argos, armés de pied en cap, s'approchent à cette heure de nos murs. La poussière s'élève, et la plante est souillée par la blanche écume qui dégote tes poumons de leurs chevaux. C'est à toi, comme un habile pilote, de fortifier la ville avant que le souffle d'Arès se déchaîne. Car on entend rugir la vague terrestre des assaillants. Saisis pour cela l'occasion la plus prompte. Pour moi, pendant le reste du jour, je tiendrai fidèlement l'œil ouvert, et toi, instruit par de clairs rapports de ce qui se passe au dehors, tu préviendras tout danger. Ô Zeus, ô terre, ô dieu de Thèbes, et toi, malédiction, puissant Érinis d'un père, ne déracinez pas, ne ruinez pas à jamais, ne livrez pas à l'ennemi une ville où résonne la langue grecque et les foyers de ses maisons. Ne courbez jamais sous le joug de l'esclavage un pays libre, une ville fondée par Cadmos. Soyez notre défense. Nos intérêts, j'ose le croire, sont les vôtres. Car une ville qui prospère honore les dieux. Je crie ma peur et mes fils douleurs, l'armée est lâchée. Un flot immense de cavaliers a quitté le camp, et le voici qui roule et court en avant. C'est ce que m'atteste la poussière que je vois monter dans les airs. Messager sans voix, mais sincère et vrai. Les plaines de mon pays sont remplies du bruit des sabots qui s'approchent, veulent et grondent comme un torrent invincible qui bat le flanc des monts. Las, dieux et déesses, écartez le malheur qui fond sur nous. Les cris passent par-dessus les murs. Le peuple bouclier blanc, prêt au combat, s'élance un pas précis contre la ville. Qui donc nous sauvera? Quel dieu ou quelle déesse viendra nous secourir?
Devant quelle statue des dieux dois-je me prosterner? Ah, Dieu bienheureux, présent dans vos beaux temples, c'est le moment de s'attacher à vos images. Pourquoi m'attarder à gémir? N'entendez-vous pas le cliquetis des boucliers? Quand, si ce n'est à présent, apporterons-nous à nos dieux les supplications des voines et des guirlandes? J'entends du bruit. C'est le cliquetis des milliers de lances. Que vas-tu faire, Arès? Trahiras-tu le pays que tu as si longtemps habité? Ô Dieu au casque d'or, jette un regard sur la ville qui t'a jadis été si chère. Dieu protecteur de notre pays, venez, venez tous. Voyez cette troupe de vierges qui vous supplie de les sauver de l'esclavage. Un flot de soldats au panache finissant bouillonne autour de la ville, poussé par le souffle d'Arès. Ô Zeus, Père qui conduit tout à son terme, que ton puissant secours sauve la ville des mains de l'ennemi. Les Argiens, on sait que la ville de Cadmos et les armes d'Arès m'épouvantent. Les freins qui enchaînent les mâchoires des chevaux sonnent un lien de mort. Sept chefs d'armée, arrogants, brandissant leurs lances impétueuses, s'avancent contre nos 7 portes, chacun vers celle que le sort lui a désignée. Et toi, puissante guerrière, fille de Zeus, Pallas, sois la sauvegarde de notre ville. Et toi, Poséidon, roi cavalier qui règne sur la mer avec le trident pour qui frappe les poissons, délivre-nous, délivre-nous de cette erreur. Et toi, Arès, hélas, veille sur la vieille qui porte le nom de Cadmos et montre clairement que tu es allié par le sang. Et toi, Cypris, la première mère de notre race, défends-nous, car nous sommes nés de ton sang. Nous venons à toi avec des prières et des cris qui implorent ta divinité. Et toi, roi tueur de loups, sois un loup pour l'armée ennemie et fais-lui payer nos sanglots. Et toi, vierge, fille de Leto, tiens ton arc prêt. Ah, j'entends le fracas des chars autour de la ville. Ô vénérable Héra, les essieux ont grincé sous la charge. Artémis aimé, ébranlé par les javelines, les terres frémissent joyeusement. À quoi notre ville est-elle exposée? Que va-t-il advenir? Où les dieux la réduiront-ils? Ah, une grêle de pierre vient de loin frapper les créneaux. Oh, cher Apollo, j'entends à nos portes le cliquetis des boucliers des reins. Fils de Zeus, puissance auguste qui dans la bataille décide de l'issue de la guerre, et toi, Anka, reine bienheureuse, adorée devant nos murs, sauvez votre ville aux 7 portes. Ah, Dieu tout-puissant, ah, dieux et déesses qui gardaient efficacement les tours de ce pays, ne livrez pas notre ville pressée par les lances à une armée qui parle notre langue. Exaucez, exaucez les justes prières des vierges qui tendent les bras vers vous. Ah, dieux amis, dieux sauveurs, défendez la ville et faites voir que vous aimez vos cités. Songez au sacrifice que le peuple vous offre. Songez-y et secourez-le. Souvenez-vous des mystères où la cité vous offre tant de sacrifices. Intolérable créature, est-ce là le meilleur moyen de sauver la ville et de donner du cœur à nos soldats assiégés que de vous jeter aux pieds des statues des dieux, avec des cris, des hurlements que les gens censés réprouvent? Puissais-je ne jamais voir, ni dans le malheur, ni dans la douce prospérité, cette engeance féminine vivre sous mon toit? A-t-elle le dessus? Elle est d'une audace intraitable. Prend-elle peur? C'est encore un fléau pire pour sa maison et sa cité. Aujourd'hui encore, en courant ainsi et vociférant partout, vous ôtez le cœur et le courage aux défenseurs de la ville, et vous fortifiez merveilleusement le parti du dehors, tandis qu'à l'intérieur nous nous détruisons nous-mêmes. Voilà ce qu'on gagne à vivre avec des femmes. Mais aujourd'hui, le premier qui n'obéira pas à mon commandement, homme, femme ou tout autre, verra un arrêt de mort porté contre lui. Il sera lapidé par le peuple, sans pouvoir échapper à son destin. C'est l'homme, non la femme, qui doit délibérer sur les affaires du dehors. Reste au logis et ne fais pas de mal. M'as-tu entendu, oui ou non? Ou parlais-je à une sourde? Oh, cher enfant d'Édipe, j'ai pris peur en entendant le fracas. Le fracas retentissant des chars, quand les moyeux des roues ont crié que les morses, fils du feu, ont résonné dans la bouche des chevaux. Et quoi? Est-ce en fuyant de la poupe à la proue
Que le nautonnier trouve le moyen de se sauver quand le navire est fatigué par le flot marin? Non, mais j'ai couru aux vieilles statues des dieux, confiant en leur assistance, lorsqu'une meurtrière avalanche de pierres a retenti à nos portes. C'est alors que l'effroi m'a poussé à prier les bienheureux pour qu'ils couvrent la ville de leur protection. Prier de les repousser de nos murs, la lance des ennemis? N'est-ce pas d'ailleurs leur intérêt? En tout cas, l'on dit que lorsqu'une ville est prise, ces dieux eux-mêmes l'abandonnent. Ah, que jamais moi vivante, ces dieux ne quittent ensemble notre ville, que je ne la vois point parcourue en tous sens par nos ennemis, et son peuple brûlé par un feu destructeur. Invoque les dieux, mais conduis-toi sagement. La discipline est la mère du succès qui sauve, femme. Voilà ce que je prétends. C'est juste, mais le pouvoir des dieux est plus efficace encore. Souvent, quand l'homme est abattu par le malheur et qu'une douleur amère entend un nuage sur ses yeux, c'est un dieu qui le relève. C'est aux hommes qu'il appartient d'offrir des sacrifices aux dieux et d'interroger les oracles, en tâtant l'ennemi. Ton rôle, à toi, c'est de garder le silence et de rester au logis. C'est grâce aux dieux que nous habitons une ville invaincue, et que nos remparts nous protègent contre les hordes ennemies, qui pourraient s'indigner de mes prières et les réprouver. Je ne suis point jaloux que tu honores les dieux. Mais si tu ne veux pas ôter le courage aux citoyens, tiens-toi tranquille et calme ta frayeur exagérée. En entendant tout à l'heure un fracas confus, j'ai été saisi de peur et d'effroi, et je suis venu dans cette acropole, si je révérais. Si vous entendez parler de morts ou de blessés, ne vous abandonnez pas aux lamentations. C'est de cela qu'Arès se repaît, du sang des hommes. Ah, j'entends hennir les chevaux. Si tu les entends, ne le laisse pas trop voir. La vieille gémit du fond de son sol et nous enveloppe. Eh bien, je suis bon, moi, pour y pourvoir. J'ai peur. Le bruit redouble à porte. Tais-toi, cesse de crier ainsi par la ville. Oh, conseil de Dieu, n'abandonne pas nos remparts. Ah, malheur, ne te résoudras-tu pas à garder le silence? Viens de mon pays, soumets-moi de l'esclavage. C'est toi qui te livres à l'esclavage, et avec toi toute la cité. Oh, Zeus tout-puissant, tourne tes traits contre nos ennemis. Oh, Zeus, quel présent tu nous as fait avec le sexe féminin! C'est que c'est lamentable, aussi bien que celui des hommes quand leur ville est prise. Tu parles encore de malheur, tout en étreignant les statues des dieux. Je suis sans courage. La peur m'arrache les mots. Voudrais-tu, je te prie, m'accorder une légère faveur? Tu n'as qu'à me dire tout de suite, et je la saurai vite. Tais-toi, malheureuse, n'effraie pas tes défenseurs. Je me tais, je suis pour trouver un arrêt du destin avec les autres. De tout ce que tu as dit, voilà le seul mot que j'approuve. Fais plus. Arrache-toi à ces statues et prie les dieux qu'ils nous accordent la plus précieuse des faveurs en combattant avec nous. Écoute aussi ma prière, puis entonne, comme un péant favorable, le hurlement sacré, le cri rituel des Grecs lorsqu'ils offrent un sacrifice. Tu encourageras ainsi les tiens et tu chasseras la peur de l'ennemi. Je fais vœu, moi, aux dieux tutélaires de ce pays, à ceux des champs comme à ceux de la ville, aux sources de Dirké et aux eaux de l'Isménos, si la guerre tourne bien et si la ville est sauvée, de rougir les autels divins du sang des brebis, de dresser des trophées, de suspendre aux demeures saintes des dieux les vêtements des ennemis, dépouilles conquises par nos lances. Voilà les prières que tu dois faire aux dieux, sans te plaindre à gémir et sans pousser ces cris vains et sauvages, qui ne te sauveront pas de ton destin. Pour moi, je vais aller ranger aux 7 portes de nos remparts 6 hommes de haute valeur, et moi, 7e, pour tenir tête aux ennemis. Et avant qu'il nous arrive des messagers pressés et des rumeurs précipitées, et que, sous le coup de la nécessité, tout soit mis en feu. Je n'oublie pas tes recommandations, mais la peur tient mon cœur en éveil et les soucis qui assaillent mon âme enflamment mon effroi devant ces troupes qui enserrent nos remparts comme la colombe tremblante craint le serpent qui apporte la mort aux nids de ses petits. Les uns en masse compacte s'avancent contre nos tours. Que vais-je devenir? Les autres lancent sur nos gens enveloppés de tous côtés des pierres pointues. Par tous les moyens, ô Dieu, fils de Zeus, sauvez la ville et le peuple issu de Cadmos. En quel pays préférable à celui-ci irez-vous habiter? Si vous abandonnez aux ennemis, ce pays au sol profond, une eau de Dirké, la plus nourrissante des sources, que sans jaillir Poséidon qui sent la terre et les enfants de Tétis.
Souffle donc, Dieu de notre ville, à ceux qui sont hors des mers, la lâcheté qui terrorise, l'égarement qui fait jeter les armes et donner la gloire à mes concitoyens. Et vous, restez dans vos beaux sanctuaires pour me protéger, et, sensible aux cris qui vous implorent, conservez notre ville. Ce soleil qui tient qu'une aussi vieille cité fut précipitée dans la Desse, devint la proie de la lance, le scar du vainqueur et, réduit en cendres friables fut, avec la permission de Dieu, ignominieusement ravagé par la guerre. Ces femmes, devenues veuves ou fustélas, jeunes et vieilles, traînées par les cheveux comme des cavales avec leurs voiles en lambeaux, tandis que la ville, se vide au milieu des cris et des gémissements confus de captives mourantes. Je vois venir avec terreur de cruelles infortunes. Une soleil déplorable, que de chastes vierges, avant les rites qui cueilleront leur verte jeunesse, crissent l'odieuse route d'une maison étrangère. Que dis-je? Les morts sont plus heureux qu'elles. Que de monts en effet s'abattent hélas sur une ville conquise. Tel emmène un prisonnier ou le tue, tel autre sème l'incendie. Toute la ville est soignée de fumée. Arrêt sans fureur souffle la destruction, et souille tout ce qu'elle a piété revers. Des cris confus retentissent par la ville, tandis qu'un filet enveloppe comme un mur infranchissable. Le guerrier tombe sous la lance du guerrier. Et le vagissement sanglant des enfants s'élève du sein des mères qui les nourrissent. Puis, c'est le pillage avec les courses en toute la ville. Un homme chargé de butin croise un homme chargé de butin. Un homme aux mains vides appelle un homme aux mains vides afin d'avoir un complice. Aucun ne veut une part plus petite ni même égale. Que ne peut-on pas conjecturer d'après cela? Des fruits de toute espèce jonchent le sol, spectacle affligeant et qui contriste l'œil des ménagères. Maintes raisons de la terre sont emportées pêle-mêle en torrents où ils se perdent. De jeunes captifs qui n'ont jamais connu la souffrance se voient les malheureuses, réservées au lit d'un soldat heureux, d'un ennemi qui est leur maître, et n'ont d'autre perspective que de servir à cet office nocturne, et de voir ainsi croître leurs inconsolables douleurs. Voici, je crois, l'éclaireur de l'armée qui nous apporte, ami, quelque information nouvelle. Il monte à toute vitesse les ressorts des jambes qui l'amènent. Voici aussi le roi lui-même, fils d'Odile, qui vient juste à point pour entendre le rapport du messager. Dans sa hâte, il ne songe pas, lui non plus, à modérer son allure. J'ai bien vu les dispositions des ennemis et comment le sort a marqué à chacun de sa place aux portes. Tidée gronde déjà à la porte proïtide, mais le devin ne lui permet pas de franchir le dé de l'Isménos, car les entrailles des victimes ne sont pas favorables. Et Tidée, furieux et voulant de combattre, crie comme un serpent qui siffle à l'heure de midi. Et il accable d'outrage le savant devin, fils de Hiclée. Il accuse de flatter lâchement la mort et le combat. Et en poussant ses cris, il secoue 3 aigrettes tendeuses crinières de son casque, et, sous son bouclier, des clochettes d'airain sonnent l'épouvante. Il a, sur son bouclier, un fastueux emblème, l'image d'un ciel resplendissant d'étoiles. Au milieu de ce bouclier brille de tout son éclat la pleine lune, astre vénéré entre tous, œil de la nuit. Dans le foie orgueil que lui inspire ce fastueux harnais, il crie sur les rives du fleuve et pris de bataille comme un cheval fougueux qui renâcle contre son frein en attendant impatiemment l'appel de la trompette. Qui opposeras-tu à ce guerrier? Qui offre assez de garanties pour commander la porte de Pointos quand la barrière sera forcée? Il n'est pas d'armure de guerrier qui me fasse peur, à moi. Les emblèmes ne font pas de blessures, les aigrettes et les clochettes ne mordent point sans la lance. Quant à cette nuit qui brille, dis-tu, sur son bouclier, de tout l'éclat des astres célestes, il y a quelqu'un pour qui sa sottise pourrait bien être prophétique. Si la nuit vient à tomber sur ses yeux mourants, cet emblème orgueilleux sera, pour celui qui le porte, une signification exacte et juste. C'est lui-même qui aura prophétisé ce coup contre lui-même. À Tidée, j'opposerai, moi, le prudent fils d'Astacos, pour défendre cette porte. Il est de très noble race, il révère le trône de l'honneur et abhorre les discours orgueilleux. Il recule devant la honte, mais il n'a pas l'habitude d'être lâche.
Il est sorti de la souche des hommes semés qu'Arès a épargnés, et c'est un vrai fils de notre sol que Mélanie. Pour le combat, ce sont les dés d'Arès qui en décideront. Mais c'est vraiment le devoir filial qui l'envoie écarter les lances ennemies de la mère qui la nourrit. Puissent les dieux donner la victoire à notre champion, aussi sûrement qu'il est juste qu'ils courent au premier rang défendre la ville. Mais je crains de voir la mort sanglante de ceux qui périront pour défendre leurs amis. Fasse les dieux que ce champion réussisse comme tu le souhaites. C'est à Pané que le sort a désigné, pour la porte d'Électre. Un géant, celui-là, plus grand que celui que j'ai nommé d'abord. Un vantard d'un orgueil surhumain, qui profère contre nos murs de terribles menaces, puis sa fortune l'empêcher de les accomplir. Il affirme qu'il saccagera la ville, que les dieux le veuillent ou qu'ils ne le veuillent pas, et que l'opposition de Zeus, se dressant devant lui, ne l'arrêterait pas. Les éclairs et les carreaux de la foudre ne sont pas plus pour lui que les ardeurs de midi. Il a pour emblème un homme nu qui porte du feu, dont la main est armée d'un flambeau allumé, et qui proclame en lettres d'or « Je brûlerai la ville ». Entre un pareil guerrier, on voit multipliera-t-elle qui pourra sans trembler atteindre ce fanfaron. Ici encore, un avantage en amène un autre. Quand les hommes s'abandonnent à de vaines présomptions, leur langage est contre eux un accusateur véridique. Capané menace, prêt à agir. Il méprise les dieux, il exerce sa bouche à traduire une vaine allégresse, et, tout mortel qu'il est, il lance vers le ciel à Zeus des apostrophes sonores et tempétueuses. Mais j'ai confiance que la foudre, portant le feu, tombera sur lui. Une foudre qui ne ressemble en rien aux ardeurs d'un soleil de midi. À ce guerrier, en dépit de son intempérance de langage, j'ai déjà opposé un homme d'une volonté ardente. Le puissant Polyphonte, gardien sur qui l'on peut compter, grâce à la bienveillante protection d'Artémis et d'autres dieux. Cite un autre chef désigné par le sort pour une autre porte. Périsse l'homme qui fait à la ville ces terribles menaces, et qu'un trait de la foudre l'arrête, avant qu'il s'élance dans ma demeure, et que, de sa lance arrogante, il me chasse de ma chambre virginale. Et maintenant, voici celui que le sort a désigné ensuite contre une donnant porte. C'était Théoclos, le troisième chef, à qui est échu le troisième lot sorti du casque d'airain renversé. Il doit lancer sa phalange contre la porte liste. Il fait tourner ses cavales, qui frémissent sous leur têtière, impatientes de voler vers nos portes. Un sifflement étrange s'échappe de leur muselière, rempli du souffle de leurs naseaux orgueilleux. Son bouclier porte un emblème qui marque une belle audace. C'est un hoplite qui monte les degrés d'une échelle appliquée à une tour qu'il veut raser. Cet hoplite, lui aussi, crie dans une inscription qu'Arès lui-même ne le renverserait pas de dessus les remparts. À celui-là aussi, envoie un adversaire sur qui l'on puisse compter, pour écarter de notre ville le joug de l'esclavage. Et Théocle. Je l'enverrai tout de suite, si, par chance, il n'avait déjà été envoyé. C'est un homme qui n'a de jactance que dans ses bras, Mégaréus, fils de Créon, de la race des guerriers semés. Le bruit des hennissements furieux de ses cavales n'est pas pour l'effrayer, et il n'abandonnera pas sa porte. Mais, ou bien, en mourant, il paiera sa dette à la terre qui la nourrit, ou, prenant les deux hommes et la ville représentée sur le bouclier, il ornera de ses dépouilles la maison de son père. Passe aux fanfaronnades d'un autre et ne m'envie pas les renseignements. Puissent les dieux te donner la victoire aux défenseurs de mes foyers et aux autres la défaite. Au propos autant que leur fureur procède contre la vie que Zeus, dispensateur de la justice, répondent en jetant sur eux un regard de colère. Un autre, le quatrième, désigné pour la porte voisine, celle d'Athénamca, s'avance en vociférant. C'est la figure et la haute style d'Hippomédon. À nous voir brandir une aire immense, c'est un bouclier que je veux dire. J'ai frissonné, je ne veux pas le nier. Ce n'était pas un artisan de guerre, il faut le reconnaître. L'homme qui lui a ciselé l'emblème de son bouclier, un typhon qui vomit par sa bouche enflammée une fumée noire, sort mobile de la flamme,
tandis que des serpents enlacés sont incrustés dans la marge creuse qui borde l'orbe du bouclier. Lui-même a poussé le cri de guerre, et, plein d'arès, il se démène, comme une tiade, en vue du combat, et ses yeux sèment l'épouvante. Il faut bien prendre garde à ce que peut tenter un tel homme, car sa jactance sème déjà la panique à cette porte. D'abord, Palasonka, qui habite près de la ville, dans le voisinage de cette porte, et qui hait l'insolence de cet homme, l'écartera de sa couvée comme un affreux serpent. Et puis, l'homme que j'ai choisi contre cet homme est Hyperbios, le vaillant fils d'Oinops, qui ne veut interroger le sort qu'au moment du besoin amené par la fortune. Ni sa taille, ni son courage, ni l'état de son armure ne prêtent au reproche. Hermès a eu raison de les apparier. C'est un ennemi qui se mesurera avec un ennemi, et ils mettront aux prises des dieux ennemis sur leurs boucliers, car l'un a Typhon vomissant du feu, et Hyperbios porte Zeus, le père des dieux, fermement campé sur son bouclier, avec un carreau de feu dans la main. Et personne n'a encore jamais vu Zeus avoir le dessous. C'est ainsi que se partage la bienveillance des dieux. Nous sommes du côté des vainqueurs, eux des vaincus, s'il est vrai que Zeus est plus fort au combat que Typhon. On peut croire que les deux adversaires seront dans le même cas et, vu son emblème, Hyperbios sera sans doute sauvé par le Zeus qui se trouve sur son bouclier. Oui, j'ai confiance que celui qui porte sur son bouclier le corps du démon enseveli sous terre, de l'odieux adversaire de Zeus, image en horreur aux hommes et aux dieux immortels, brisera sa tête devant la porte. Puisse-t-il en être ainsi, j'en viens maintenant au 5e chef. Rangé à la 5e porte, la porte de Borée, près du tombeau même d'Amphion, fils de Zeus. Il jure par la lance qu'il tient et que, dans sa présomption, il vénère plus qu'une divinité et plus que ses yeux, qu'il saccagera la ville de Cadmos en dépit de Zeus. Ainsi parle ce rejeton d'une nymphe des montagnes. Gracieux enfant, t'es déjà un homme dont les joues viennent de s'ombrager de ce duvet de la puberté qui croit pantoufles épaisses. Mais son cœur cruel ne rappelle en rien les vierges dont il porte le nom. Et il marche contre nous avec des yeux féroces. En effet, ce n'est pas sans jactance qu'il se présente à nos portes, car je l'ai vu brandir, sur son bouclier d'airain, rempart arrondi de son corps, un emblème outrageant pour notre ville, la sphinx mangeuse de chair crue, dont le corps ciselé en relief et attaché par des clous jette un éclat resplendissant. Elle tient sous elle un cadméen pour attirer sur cet homme la plupart de nos traits. On voit bien qu'il n'est pas venu pour marchander la bataille, ni pour avoir à rougir de la longue route qu'il a faite. Cet Arcadien, qui a nom Parthénopée, il était frangé dans Régos, et c'est pour payer le généreux entretien qu'il en a reçu qu'il profère contre nos tours ces menaces, dont les dieux puissent empêcher les faits. Ah, si les dieux leur rendaient ce qu'ils méditent avec leurs fanfaronnades impies, à coup sûr ils périraient sans ressources de la mort la plus misérable. Pour cet Arcadien dont tu parles, j'ai un guerrier sans jactance, mais dont le bras fait ce qu'il faut faire. C'est Actor, le frère du dernier que j'ai nommé. Celui-là ne permettra pas qu'un flot de paroles sans acte coule à l'intérieur de nos portes et grossisse nos mots, et il ne laissera pas entrer celui qui porte sur un bouclier ennemi l'image d'une bête exécrée. Il essuiera ses reproches s'il essaie de la porter du dehors à l'intérieur, quand les coups pleuvront drus sur elle devant notre ville. Veuillent les dieux que j'ai prédit la vérité. Ce que j'entends me perce le cœur, et les boucles de mes cheveux se dressent quand j'entends les terribles menaces de ces impies arrogants. Fassent les dieux qu'ils périssent dans ce pays. Pour le 6e, je puis dire que c'est un homme très sage et très vaillant en combat. C'est le puissant devin Anchéraos. Rangé à la porte aux Moloïs, il accable de malédiction le puissant Tidée, Tidée le meurtrier, le perturbateur de l'État, le plus grand maître d'infortune pour Argos, le serviteur du carnage, le conseiller pour Adraste de ses malheurs,
Puis, s'adressant à ton frère, le puissant Polynice, et dressant les sourcils, il l'apostrophe, en coupant à la fin son nom de, puis il ajoute ces paroles. C'est ma foi un bel exploit, agréable aux dieux, glorieux à entendre et à répéter pour tes descendants, de ravager la ville de tes pères et temple des dieux de ton pays, en y lançant une armée étrangère. De quel droit veux-tu tarir la source maternelle? Comment ton pays natal, conquis par ton ambition à la pointe de l'épée, fera-t-il alliance avec toi? Pour moi, j'engraisserai ce sol de vin caché dans une terre ennemie. Combattons. J'espère une mort qui ne sera pas sans gloire. Voilà ce que disait le devin, cependant qu'il tenait tranquillement son bouclier d'airain massif, sur l'orbe duquel il n'y avait pas d'emblème. Car il ne veut pas paraître très brave, il veut l'être, et il moissonne en son cœur le sillon profond d'où germent les sages résolutions. À celui-là, je te conseille d'envoyer des adversaires à la fois sages et braves, redoutables et l'homme tiré vers les dieux. Ah, le mauvais présage qui associe un homme juste à des mortels impies. En toute entreprise, il n'y a rien de plus funeste que de mauvais associés. Le fruit n'est pas bon à cueillir. Dans le champ de l'erreur, on ne récolte que la mort. Qu'un homme pieux s'embarque avec des nautonniers ardents au crime, il périt avec cette engeance odieuse aux dieux. De même qu'un homme juste s'accointe à des citoyens inhospitaliers oublieux des dieux, il est pris, malgré son innocence, dans le même filet, et il succombe frappé du fouet divin avec tous les autres. Ainsi le devin, j'entends le fils d'Oïclée, homme sage, juste, brave et pieux, grand prophète, parce qu'il s'est trouvé mêlé, malgré sa volonté, à des impies à la bouche arrogante, sera, si Zeus le veut, entraîné avec eux quand ils s'engageront dans la longue route du retour. Maintenant, je pense qu'il n'attaquera même pas nos portes. Non pas qu'il manque de cœur ou de résolution virile, mais il sait qu'il doit périr dans la bataille, si les oracles de l'Oxias portent leurs fruits, et il a l'habitude de dire ce qui convient ou de se taire. Néanmoins, nous lui opposerons le puissant Lasténès, un portier inhospitalier, vieillard pour la prudence, mais jeune quant à la force, œil rapide et main preste à saisir avec sa javeline le point découvert par le bouclier. Mais ce sont les dieux qui accordent la victoire aux morts. Dieu qui entendait mes justes prières, exaucez-les pour que la ville ait la victoire. Détournez les maux de la guerre sur nos envahisseurs, et que Zeus les frappe et les tue d'un coup de foudre hors de nos mers. Je vais parler enfin du 7e chef qui est ici, à la 7e porte de ton propre frère, et du sort qu'il réserve à la ville dans ses imprécations et ses prières. Il veut, quand il aura escaladé nos remparts, qu'il aura été proclamé roi du pays et qu'il aura entonné le péant pour la prise de la ville, se mesurer avec toi et te tuer au risque de périr à tes côtés. Ou, si tu vis, se venger en te chassant de Thèbes, comme tu l'en as honteusement chassé. Voilà ce qu'il crie, et il prie les dieux de la race et du pays de ses pères de prêter une oreille entièrement favorable à ses prières, le puissant Polynice. Il tient un bouclier rond récemment forgé, sur lequel figure un double emblème, avec des reliefs ciselés en or, et une femme qui le conduit et le guide d'un air modeste. Elle prétend être la justice, d'après ce que dit l'inscription. Je ramènerai cet homme et il reprendra possession de la ville et du palais de ses pères. Tels sont les emblèmes imaginés par ses chefs. Maintenant, vois toi-même qui tu veux envoyer contre lui. Tu n'auras jamais de reproche à me faire sur mes rapports. Maintenant, décide toi-même comment tu vas piloter la ville. Et Théocle. Ô race aveuglée par le ciel et détestée par les dieux! Oh, lamentable race d'Oedipe, ma race, hélas! C'est aujourd'hui que s'accomplissent les imprécations d'un père. Mais ce n'est le moment ni de pleurer, ni de se plaindre, si l'on ne veut pas engendrer des lamentations plus insupportables encore. Pour ce Polynice, si bien nommé, nous saurons bientôt où aboutira son emblème, et s'il suffira pour le ramener de lettres d'or ciselées sur un bouclier, flux de paroles
jaillit d'un esprit en délire. Si la Vierge, fille de Zeus, la justice, présidait à ses actes et ses pensées, peut-être cela se réaliserait-il. Mais ni quand il s'évada du flanc ténébreux de sa mère, ni dans son enfance, ni quand il approcha de l'adolescence, ni quand la barbe s'épaissit sur son menton, la justice ne lui parla ni ne le jugea digne de ses soins. Et ce n'est certes pas, je pense, au moment où il maltraite la terre de ses pères, qu'elle va se ranger à ses côtés. Ou alors, on pourrait très justement dire qu'elle porte un faux nom, cette justice à coquiner à un homme qui a toutes les audaces. Voilà ce qui fait ma confiance, et c'est moi-même qui le combattrai. Quel autre serait mieux désigné? Roi contre roi, frère contre frère, ennemi contre ennemi. Je lui ferai tête. Allons, qu'on m'apporte vite mes cnémides pour me protéger des javelines et des pierres. Non, le plus cher des hommes, fils d'Oedipe, n'imite pas la colère de cet affreux blasphémateur. C'est assez que des Cadméens reviennent communs avec des Argiens. Ce sang, on peut l'esquier. Mais la mort de deux frères qui s'entretuent de leurs propres mains, c'est là une souillure qui ne vieillit pas. Qu'on supporte un malheur qui ne comporte point de honte, soit. C'est le seul profit qu'on emporte chez les morts. Mais si la honte se joint au malheur, tu ne saurais parler de bonne renommée. Le cœur. Qu'as-tu en tête, mon fils? Ne te laisse pas emporter par la colère qui remplit ton cœur, ni égaré par une fureur belliqueuse. Repousse dès son principe ton mauvais désir. Puisqu'un dieu précipite les événements, qu'elle aille, au gré du vent, vers les flots du Cocyte où le destin la pousse, toute la race de Laios, odieuse à Phoibos. Il est trop mordant le désir qui te pousse à l'homicide, aux fruits amers, que tu veux commettre sur un sang qui t'est défendu. C'est que l'odieuse, la noire imprécation d'un père dont les yeux secs ne connaissent pas les larmes, s'attache à moi et me dit que j'ai plus à gagner à mourir aujourd'hui que plus tard. Eh bien, ne te presse pas. Tu ne seras pas appelé lâche si tu réussis à vivre. Les Vinis et les gîtes noirs ne sortent-elles pas des maisons quand les dieux agréent le sacrifice qu'on leur offre? Les dieux ne se soucient plus de moi. La seule offrande qui puisse leur plaire est celle de ma mort. À quoi bon flatter encore un destin qui veut ma perte? Sans doute il te presse aujourd'hui, mais avec le temps, il peut changer de volonté et venir sur toi d'un souffle plus paisible. Aujourd'hui, il est encore effervescent. Et Théocle. Ce sont les imprécations d'Oedipe qui le font bouillonner. Elles n'étaient que trop vraies, les visions qui me sont apparues en songe, et qui partageaient l'héritage paternel. Écoute des femmes, bien que tu ne les portes pas dans ton cœur. Conseillez-moi des choses que je puisse accomplir, et faites-le brièvement. Ne t'engage pas dans ce chemin. Ne va pas à la 7e porte. Mon esprit est trop bien aiguisé pour que tu l'émousses par des paroles. Que corriger. Une victoire, même lâchement acquise, n'est pas moins en honneur chez les dieux. Un homme d'armes ne doit pas admettre une telle maxime. Quoi? Tu veux cueillir le sang de ton propre frère? Les malheurs qu'envoient les dieux ne sauraient s'éviter. J'ai peur que la déesse qui perd les maisons, qui ressemble si peu aux dieux, l'infaillible prophétesse de malheur, Vinis invoquée par un père, l'accomplisse, les imprécations courroucées d'Oedipe en délire. Cette querelle va précipiter la perte de ses fils. L'étranger qui répartit les lots, le chalib émigré de City, le dur partageur d'héritage, le frère pur flouel, il leur a déjà tiré au sort la juste mesure de terre qu'occupent les morts. Ils ne garderont rien de leur vaste domaine. Quand ils seront morts, tués par les coups dont ils se seront mutuellement déchirés, quand la poussière du sol aura bu le sang noir et figé du meurtre, qui pourra en offrir l'expiation? Qui pourra les en laver? Oh, nouvelles douleurs qui viennent se mêler aux anciennes calamités de la maison. Je pense en effet à la faute ancienne, sitôt punie mais dont l'effet dure jusqu'à la 3e génération. À la faute de Laios, sourd à la voix d'Apollon, qui, par 3 fois, dans son siège fatidique de Python, l'ennemi du monde avait déclaré qu'il devait mourir sans enfant s'il voulait sauver sa vie. Mais, cédant à un désir insensé,
il engendra sa propre mort, Oedipe, le parricide, qui, dans le sillon sacré d'une mer où il avait été nourri, osa planter une racine sanglante. Le délire avait uni ses époux en folie. Une mer de mots lance ses vagues sur nous. Quand l'une s'écroule, elle en soulève une autre 3 fois plus forte, qui gronde en bouillonnant contre la poupe de notre cité. Entre les deux, s'étend pour toute défense la faible épaisseur de nos remparts. Et j'ai peur que la ville ne succombe avec ses rois. Car voici le terrible règlement des anciennes imprécations qui s'accomplit. Les calamités passent à côté des pauvres. Mais les mortels industrieux qui ont amassé trop de richesses doivent jeter leur cargaison du haut de la poupe. Quel homme obtint jamais à la fois des dieux assis au foyer de la ville et des citoyens assemblés à l'agora autant d'admiration, autant de respect qu'en obtint Oedipe lorsqu'il lui délivrait le pays du monstre qui ravissait ses habitants. Mais quand il connut le malheureux, quel déplorable hymen il avait fait, il ne put supporter sa douleur et, dans le délire de son âme, il acheva un double malheur. De sa main parricide, il se sépara de ses yeux, plus chers que ses fils. Et indigné d'être si maigrement servi, il lança, hélas, contre ses fils des imprécations amères, souhaitant qu'ils fussent un jour le partage de ses biens le faire à la main. Et maintenant, je tremble que l'avenir soupir rapide ne les accomplisse. Rassurez-vous, enfants grandis sous l'aile de vos mères. Notre ville a échappé au joug de l'esclavage. Elles sont tombées, les fanfaronnades de ces hommes qui se targuaient de leur force. Le calme est revenu pour la ville, elle n'a point fait haut sous les coups répétés de la houle. Ses remparts la protègent, et nous avions muni chaque porte d'un champion qui nous garantissait la victoire. En somme, tout va bien à 6 portes. Mais la 7e, c'est l'auguste 7e chef, le roi Apollon, qui se les réservait pour accomplir sur la race d'Oedipe le châtiment de la faute ancienne de Lagos. Mais quel nouveau malheur frappe encore notre ville? La ville est sauvée, mais les 2 rois frères sont morts, tués par leurs propres mains. Qui? Que dis-tu? Tes paroles m'épouvantent et m'affolent. Reviens à toi et écoute. Les fils d'Oedipe, Hélas, malheur, j'ai 2 villes en élève. ayant, le fait incontestable, mordu la poussière, J'ai là-bas sans doute, si rude que soit le mot. Dis-le. oui, c'est ainsi qu'ils se sont tués tous 2 de leurs mains fraternelles. Tant mais Dieu leur en voulait à tous les 2 également. C'est lui, assurément, qui détruit cette race malheureuse. Telle est la situation. On peut à la fois s'en réjouir et en pleurer. Car si la ville triomphe, ces rois, les 2 chefs d'armée, se sont partagés avec le fer site forgé au marteau tout leur héritage. Ils en posséderont la terre qui couvrira la tombe où ils ont précipité les vœux malheureux de leur père. La ville est sauvée, mais la terre a bu le sang des 2 rois frères tués l'un par l'autre. Ô grand Zeus, et vous, Dieu tutélaire de la ville, qui venez de sauver les remparts de Cadmos, dois-je me réjouir et pousser le cri d'allégresse en l'honneur du Sauveur qui a préservé la ville de tout le mal, où pleuraient nos déplorables et malheureux chefs de guerre, morts sans postérité. Ils ont bien justifié leur nom. C'est en ce pur élan qu'ils ont péri, victimes de leurs sentiments impies. Ô noire et fatale imprécation d'Oedipe et de sa race, un froid cruel enveloppe mon cœur. Comme une tiade, j'entonne un chant funèbre en apprenant qu'ils sont morts dégoûtant de sang, les malheureux. Ah, c'est sous un sinistre augure qu'ils ont croisé leur lance. Elle ne s'est pas relâchée qu'elle n'ait atteint son but. L'imprécation sortit de la bouche d'un père. L'imprudence, indocile de Laios, apportait ses effets jusqu'au bout. L'angoisse règne dans la ville. Les oracles ne s'émoussent pas. Ah, déplorable prince, c'est un acte incroyable que vous avez commis. Ils sont arrivés, ces mots lamentables. Ce ne sont plus des mots. Mais voilà qui se montrent eux-mêmes. Nous avons sous les yeux le récit du messager. Double est notre angoisse. Double, la douleur de ce meurtre mutuel. Double, le malheur qui vient de s'accomplir. Que dire? Oui, que dire, sinon qu'au foyer de cette maison les malheurs succèdent aux malheurs.
Mais allons, amis, abandonnez-vous au vent de gémissement et, frappant vos têtes de vos mains, faites retenir ce battement de rame qui accompagne les morts et conduit toujours à travers l'Aquiron, la nef au voile noir, insensible au gémissement, vers le rivage qui ne connaît point Apollon, ni le soleil, le rivage invisible où vont tous les mortels. Mais voici Antigone et Ismène qui viennent de remplir un cruel devoir, le chant funèbre de leurs frères. Elles vont, sans aucun doute, de leur sein charmant au plus profond, exhaler une juste douleur. Mais il est juste qu'avant elles, nous fassions retentir l'hymne lugubre d'Érinis et que nous entonnions aussi l'odieux péant d'Hadès. Oh, vous, qui, de toutes les femmes qui en serrent leurs vêtements d'une ceinture, avez été les plus malheureuses en frères, je pleure, j'y gémis, et ne sens pas les cris aigus qui s'échappent tout droit de mon cœur. Hélas, hélas, insensés et sourds aux conseils de vos amis, infatigables artisans de mots, vous avez, vous malheureux, pris possession de la maison paternelle avec une épée. Ah oui, malheureux qui ont trouvé une mort malheureuse pour la ruine de leur famille. Hélas, hélas, vous allez renverser les murs de votre maison, et après une royauté amère, vous voilà désormais réconciliés par le fer. La puissante Éunice a certes bien ratifié les vœux de Dites, votre père. Frappez, oui, frappez au flanc gauche, au flanc paternel. Vous êtes tombés malheureux. Hélas, infortunés, hélas, malédictions qu'ont causé ces meurtres mutuels. Ils ont, par les coups dont tu l'as dit, frappé, transpercé leur maison en même temps que leur corps, avenus qu'ils y étaient par une rage indicible et par la discorde issue de l'application de leur père. Un gémissement court à travers la ville. Nos remparts gémissent. Ce seul qui les aimait gémit. C'est aux épigones que sont réservés ces biens, cause de leur infortune. Ces biens qui ont causé leur querelle et leur mort. La rage au cœur, ils se sont partagés leurs biens à parts égales. Mais le médiateur n'est pas sans reproche aux yeux de leurs amis, et Arès a été très dur pour eux. Voilà l'état où les coups du fer les ont mis. Mais, dira-t-on, après les coups du fer, qu'est-ce qui les attend? Une part du tombeau de leur père. Un gémissement bruyant de leur maison les escorte, qui déchire le cœur, qui gémit sur soi-même et souffre pour soi-même, qui attriste l'âme et repousse la joie, qui tire des larmes sincères de mon cœur, lequel se consume à pleurer sur ces deux princes. On peut dire de ces infortunés qui n'ont fait périr dans le combat beaucoup de citoyens et beaucoup d'étrangers dans les rangs ennemis. Malheureuses entre toutes les femmes qui sont appelées mères, celles qui les mit au monde. Elle nous enfanta de son propre fils qu'elle avait pris pour époux. Et voilà, comme ils ont fini sous les coups réciproques de leurs mains de frères. Frères, oui, qui se sont perdus ensemble par la haine qui les divisait et la lutte furieuse qui a mis fin à leur querelle. Enfin, leur haine a pris fin. Dans la terre inondée de leur sang, leurs vies se sont confondues et ils sont vraiment de même sang. Il a été cruel, l'arbitre de leur querelle, l'étranger du pont, le fer et le disait sorti de la fournaise. Cruel aussi, le méchant partageur de leur patrimoine, Arès, qui vient de ratifier l'imprécation de leur père. Ils ont, les malheureux, la part de chagrin infligée par les dieux que le destin leur réservait. Et sous leur corps, ils ont la richesse sans fond de la terre. Ah, ils ont mis le comble au malheur sans nombre de leur race. Mais enfin, les imprécations ont fait retentir le chant aigu du triomphe, après avoir mis la race en une déroute complète. Le trophée d'Athée se dresse à la porte où ils se sont frappés, et le dieu, les ayant vaincus tous les deux, s'est arrêté. Frappé, tu as frappé. Et toi, tu es mort après avoir tué. Tu as tué par la lance. Tu as péri par la lance. Tu as causé un malheur. Tu as souffert un malheur Te voilà gisant, après avoir tué. éclater mes sanglots. Couler les larmes. Hélas, hélas. Mon cœur gémit dans ma poitrine. Ô toi, à jamais déplorable. Et toi aussi, à jamais malheureux. Tu as péri de la main d'un frère. Et toi, tu as tué un frère.
Double chagrin à dire. Double chagrin à voir. Double malheur que nous avons sous les yeux. Malheur de nos frères sous les yeux de leurs sœurs. Ah, Parc, feuille distributrice de misère. Et toi, on nous sacré de dip. Ah, nous l'hélénisme que ta force, nous pénibles à contempler. Qui m'a fait voir en revenant de l'exil. Il n'est pas rentré, même après avoir tué. Mais, de retour, il a perdu le souffle. Oui, il l'a perdu. Et il a tué l'autre. Un infortuné. Victime de la fortune. Double deuil du même nom à déplorer. Double deuil suite de violentes calamités. Ah, Parc cruel, distributrice de misère. Et toi, ombre sacrée de dip. Ah, noir et Vénus, que ta force est puissante. Tu le sais, toi, pour l'avoir éprouvé. Et toi, tu n'as pas tardé à la connaître. Alors que tu es entré dans ton pays. Et que tu as choqué ta lance contre la sienne. Malheur lamentable à rappeler. Malheur, lamentable à voir. Oh, misère. Pour le palais et pour le pays. Et pour moi aussi, Hélas, hélas, déplorable prince de malheur. le plus déplorable des hommes. Hélas, aveuglé par athée. Ah, où les mettrons nous en terre? À l'endroit le plus honorable. Ah, leur malheur partagera la couche de leur père. Je suis chargé de proclamer ce qu'ont décidé et ce que décident les conseillers du peuple de la cité cadméenne. Pour celui-ci et Théocle, ils ont décidé, en raison de son dévouement au pays, de lui creuser une tombe et de l'enterrer pieusement. Plein de haine pour la nuit, il a voulu mourir pour sa patrie. Pur et sans reproche à l'égard des temples de nos pères, il est mort où il est beau pour les jeunes gens de mourir. Voilà ce qu'on m'a commandé de dire à son sujet. Quant à cet autre cadavre, celui de son frère Polynice, il sera ajouté hors des murs, sans sépulture, pour être déchiré par les chiens, parce qu'il aurait dévasté la terre de Cadmos, si un dieu n'avait arrêté sa lance à celui-là. Même mort, il restera souillé de son attentat contre les dieux du pays, qu'il a outragé en lançant une armée étrangère à la conquête de la ville. Aussi, a-t-on décidé qu'en punition de son sacrilège, il serait enseveli ignominieusement par les oiseaux du ciel, qu'aucune main ne verserait sur lui la terre d'un tombeau, qu'on ne l'honorerait point du chant aigu de lamentation, et que son cadavre, méprisé, ne serait point escorté de ses proches. Voilà ce qu'ont décrété les autorités des Cadméens. Eh bien, moi, je déclare au chef des Cadméens que, si personne ne veut m'aider à ensevelir celui-ci, c'est moi qui l'ensevelirai. C'est mon frère. Aussi, j'affronterai le péril en dos dans la sépulture, et je ne rougirai point de ma désobéissance et de ma rébellion aux ordres de la cité. On est fortement lié par la communauté du sein où l'on a pris naissance, enfant d'une mère misérable et d'un père infortuné. Aussi, mon âme partage volontairement son malheur involontaire et, vivante, témoigne aux morts ses sentiments fraternels. Ces chairs ne seront pas la pâture d'égout au ventre creux, que personne ne le croit, car je saurai, moi, toute femme que je suis, lui procurer une tombe pour l'ensevelir. J'en apporterai la terre dans un pli de ma robe de lin, et je l'en couvrirai moi-même. Et que personne ne croit le contraire. Je trouverai bien un expédient efficace pour seconder mon audace. Je t'avertis de ne pas me faire de sommations superflues. Le peuple est intraitable quand il vient d'échapper à un désastre. Intraitable, si tu veux. Mais celui-ci ne restera pas sans sépulture. Un homme que la ville aborde, tu veux, toi, l'honorer d'un tombeau? Est-ce que les dieux, jusqu'ici, lui ont refusé sa part d'honneur? Non pas, du moins avant le péril où il a jeté son pays. Il n'a fait que rendre mal pour mal. Mais il nous punissait tous de la faute d'un seul. La dispute veut toujours avoir le dernier mot parmi les dieux. Je l'ensevelirai, économise tes discours. Fais-en à ta tête, moi je te le défends. Hélas, hélas, ô Kérérin, ô Kérès Erini, l'orgueilleuse destructrice des familles qui avait ainsi perdu de fond en comble la race de Dip, que vais-je devenir? Que faire? Que résoudre? Pourrais-je prendre sur moi de ne pas pleurer, de ne pas t'accompagner jusqu'au tombeau? Mais j'y pleure.
Je voudrais me défaire de la crainte que m'inspire la cité. Toi, tu auras une foule de gens pour porter ton deuil. Et lui, l'infortuné, s'en ira sans lamentation. Et il n'aura pour le pleurer que les larmes de sa sœur. S'il pourrait obéir à tel ordre. Que la cité punisse ou ne punisse pas ceux qui pleurent Polynice, nous irons, nous, l'ensevelir avec elle et nous suivrons son convoi. C'est un malheur qui touche la race entière, et la cité varie souvent dans l'appréciation du droit. Mais nous, c'est celui-ci que nous suivrons, comme la cité et le droit le recommandent. Car, après les bienheureux et le tout-puissant Zeus, c'est lui surtout qui a préservé la cité de la destruction et qui a repoussé le flot d'étrangers tout prêt à l'engloutir.